Ffrind, nid gelyn, cymorth i gofnodi'n ysterlon ar sail canlyniadau mewn gofal cymdeithasol. Gwneud cofnodi'n rhywbeth byw a chydgysylltiedig ar draws gwahanol fudiadau. Mae'r adnodd hwn yn cynnwys enghreifftiau o sut i ddefnyddio cofnodi o wahanol leoliadau i helpu pobl a thimau i fyfyrio a thrafod. Pwrpas Ffrind nid gelyn ar fideo hwn yw cynorthwyo cofnodi ysterlon ar sail canlyniadau. Mae'r fideo yma'n trafod egwyddorion o dan ddwy thimau wahanol, gwneud cofnodi'n rhywbeth byw a chydgysylltiedig ac yn ail sicrhau bod cofnodi'n rhywbeth cynhwysol. Y thema gyntaf yw gwneud cofnodi'n broses fyw a chydgysylltiedig ar draws gwahanol fudiadau. Un egwyddor yw gwneud cofnodi'n broses sy'n ymateb i siwrne person, drwy gofnodi ei stori. Yn yr enghraifft hon, canlyniad personol Rodri yw cael yr hyder i gerdded yn yr awyr agored unwaith eto, a threulio amser gyda ffrindiau ar ôl cael ei frifo'n ddifrifol mewn ddamwain car. Cofnodir ei stori dros amser gan gynnwys rai o droion ei fywyd wrth i'w amgylchiadau newid. Ar ôl teimlo i ddechrau ei fod yn gwella, wynebodd Rodri drafferthion iechyd ac mae'n teimlo'n isel unwaith eto. Ond mae'n teimlo'n well ar ôl gweld ffisiotherapydd sy'n ei helpu i deimlo'n ddigon diogel i gamu allan drwy'r drws. Yn stori Rodri, mae gwahanol bobl gan gynnwys Rodri wedi cyfrannu i'w ganlyniad. Mae ei siwrne wedi cynnwys anawsterau sy'n rhan arferol o fywyd pob dydd. Ac felly, fe welwn yma sut y mae stori Rodri a'i ganlyniadau'n cael eu cofnodi ar y ffordd. Y cam nesaf yw cysylltu cofnodi canlyniadau personol gan wahanol fudiadau. Mater o ddeall pa wybodaeth sydd ei hangen gan wahanol fudiadau o'r broses gofnodi yw hyn. Dywedodd gofalwr maeth wrthom am ffurflen cyfeirio ar gyfer plentyn oedd wedi bod yn byw mewn cartref preswyl i blant am 19 mis. Nid oedd yr un gofalwr maeth yn y wlad am gymryd y bachgen hwn oherwydd cymlethdod ei broblemau ymddygiad. Roedd yr atgyfeiriad yn darllen fel crynodeb o beth sydd orau. Dywedodd fod y gofalwr maeth ar fi'n dweud na, nes iddynt weld un o'i luniau. Mae llun gwerth 1000 o eiriau, dangosodd ei fod eisiau bod yn rhan o deulu a dywedodd nhw ie yn syth. Mae deall beth sydd ei angen ar asiantaethau eraill i ddeall canlyniadau personol rhywun yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr i benderfyniadau a bywydau pobl. Yr ail thema yn y fideo yw gwneud y cofnodi'n broses gynhwysol. Egwyddor arall yw gwneud y cofnodi'n bersonol i bobl ag anawsterau cyfarthrebu. Cofnodwyd y wybodaeth yma gan gartref gofal ar gyfer dyn o'r enw Hyw sydd â dementia ar ôl i fab Hyw, Michael, rannu gwybodaeth gyda nhw. Sylwodd y staff fod Hyw yn gallu ymlacio wrth wrando ar Radio 3. Dywedodd Michael wrth y staff fod ei dad wedi bod yn ddyn swil erioed, oedd yn gyndyn o ymuno â phobl eraill. Ond pan ddechreuodd y staff chwarae Radio 3 yn lolfa'r preswylwyr, dechreuodd Hyw godi a symud i'r miwsig, fel pe bai'n arwain y miwsig ei hun. O ganlyniad, dechreuodd preswylwyr eraill uniaethu â Hyw oherwydd y miwsig, oedd wedi dechrau cael ei chwarae'n reolaidd. Rydym hefyd eisiau gwneud cofnodi'n rhywbeth personol gydol bywyd. Enghreifftiau ar gyfer plant ac oedolion sydd yn y canllawiau hyn. Mae'n bwysig deall bod ymarfer ar sail canlyniadau personol yn rhywbeth i bawb o'r cryd i'r bedd. Mae rhywun weithiau'n gallu anghofio hyn tuag at ddiwedd bywyd, ond mae digon o gyfle o hyd i ymarfer ar sail canlyniadau. Mae fideo ar wahân sy'n cynnwys stori am ganlyniadau diwedd bywyd.